Kastalatibyan! Ket ita, adoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasaw ako nana. Salon at ket anadan, bisyo liklikan, no saan mo akayat asagrapen ti ado apaggastusan. Tampok dito'y drama tayo, Kastalatibyan! Simangpet ka din ni Manong mo. Wala nang, nakatugawan ni Jilamisaan. Mabisin ka nun. Eka, darasem nga rod Idasaram, iti kanan na. Nakulbot pa imot na ito'y ang angrag akar ni di manok, nanang. Efraim, diyan ka nagngay. Ha? Mabisin na talaga ni Manong. Ika idasaranan, darasem. Ay, wan Manong! Umayon! Atuyan ti ka na, Manong. Anya nga dita si Daan. Tinula ang manok. Naimas ti pan nakaluto na dayta, Manong. Da ito iti ipasidayo kanyak. Nakatabtaba. Ay na, tumtumpaw ti mantika na. Nalukmagmat ngamin di pinartimi ka ni nanang ang manok. Diyak kayat asidan dayta. Ammo yung mat health conscious. Pag sidaan dakit din iti makolesterol. Anya ngay nga ron ti kayat mo asidaan, Manong. Daytoy laang mo tinluto mi ka ni nanang. Ay, kayat mo ti sardinas, Manong? Naapgad ti sardinas. Bawal man kan ti sardinas? Kan maysa, napuno iti preservatives. Ha? Anya ngay nga ron ti sidaam, Manong? Ay, Efrain, damagak man kan ka. Apay, kaano ka pa'y anagbalin anya jay kunam. Health conscious, nanang. Na, ay kat, bawalan nga agsida ka iti nataba asidaan. Ay na, nanang. Duwan akong paret tinatay, gapu iti high blood. Kasi si Dada iti natataba karnay. Ay kat, anya lang arudan ti sidaam ngay. Nateng ti rumbang asidaek, nanang. Saan ana iprito, kan saan anapgad. Ay kat, ugot ti kamuti nga rod Dagita, nanang. Nasustansya. Kan bawal kanyak tinasasamait. Narigat ang timadiabetes. Isu aprotas ti idasaryaw apag tulsay. Sapay nangin at ti mansanas. Siyak matimangmangtad iti paggroceryo. Basta ibagakon. Bawal kanyak tinatataba ken naapgad. Kastamot ten dagiti nasasamit amakan. Mayat nanang, nung nagbalinan a health conscious ni Manong Efren, tadwa talaan na agsida iti naimas. Ay kat, ibusin ta na ito inloto ta at tinola. Apay nga ta nagbaliw mo tang ti diet ni Manong. Dua ka nung ngamin akumpari natin na high blood. Ay, hunggayam. Kan, di karuba tayo. Adda iji ospital gaputa na atake. Ay, isuday tati pagbutbut nga ni Manong mo nga Efren. Ne, alas 8 magkaya man itirabi nanang. Ne, ay wan, napanan ngayon ni Manong mo. Nakita ka rin mo itay. Napansa ka dagiti barkada na. Anya man nga tan nga oras nga agawid. Ay, mapuyatan aktumanan na manguray kan kuana. Unak no saan kan nga umay, pare? Mabalin ka di magta sa anak nga umay. Bastain kariken ka, pare. Tung palag ti karay. Imbag laki din nata nakagata nga kiti pulutan ta, pare. Kasin karay, pare. Adto'y matiarak. Uy, day taat ki arak. Mabit lang ha. Taalag tayo pulutan ta. Nati pa rin eh. Oh. Wow! Litson! My favorite! Kita man eh. Wala sumilang. Katabtaba. Mayat nga i-partner dito'y arak, pare. Kat anya pa lang ordur orahin tangay. Ay, sikaman, pare. Apay, adda pa'y urayan ta. Ay, rogyan tanga rodan at agsat paray. Agpat-pat nagday tuya. Ay,
April! April, ay agreeing ka man. April! Ang amot ni Nanang ng tamang rin, Ay, Manong. awan pa ni manong mo. Katnay. Alas 12 ni ti parbangon. Ay, awagan man. Awagan yun, Rin, dakpay mo. Na, amumat ngawan cellphone ko. Di awagan yun dita cellphone ko. Ay, jak makita ti pinpindutag. Sika na, awagan maon. Mabit laang mo. Napanan mo't ngamin na dya tao. Ong tanyo ngamin, Paruwa mo nga pakarabi. Makaparuro. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Agore ka man, pare. Agore ka. Sino ay ati ag-birthday? Kung nakamanusi ka. Ay, saan ko pa birthday, pare? Birthday mlatan. Pare? Si Amat, pare. Linawas mo na birthday kaon. Di ba'y lakayak unay ay? Kung gaya mo niya. Sa linawas na ngagsyat. Pare, ano mawawag ka? Ay, disturbo mo dahi ta. Inadap ko la kuman dahi ta silpon. Sumata mo, pare. Ay, sige pare. Hello? Manong, agawin ka kanon. Purpurahin na ka ni Nanang. Ungtan na ko na manong mo. Basta agawin ka. Kuya atong ti tao. Anya? Ay, parbangonan. Ita ka lang agawid. Parbangon na ya. Kano rabi ipay lang. Apay, di mo mang nagdagiti taraok, di manok. Aywan. Agtataraw gaya man dagiti tarakan mo manaw. Hay, oray siyak. Iramraman mo matan na puyatan. Apay nga may nasaan ka maturaw? Inor-oray ka nga rod. Sa anak matla makaturog, aging gat saan ka makaawid. Yung kayo giti maturugan. Na, apay, rumor ka manan? Mapanak la gumatang iti sigarilyo di ta kantina. Adaman asok ki sigarilyo maangot ko. Nasaya at mat na nakariing kan, April. Ay na, bigbigat mo't ngagsigsigarilyo ka. Dito'y pa'y unag tibalay. Nakarikreklamo ka. Kayat mo, tasan kan nga ikan iti allowance mo itangal daw. Amo mo takagurak ti asok ni sigarilyo, Manong. Agin kamanditan. Itimplanak man kidi iti kapek. Jay naingal saan mo akasamitan? Tadyak kaya ti ag-diabetes. Aywan, health conscious kagaya man, Manong. Ngamnay, perme mo't ti panagsigarilyo. Kan agpuyat ka lang arudan, aginom ka pa'y iti ara. Nanang, bagbagan nyo man ni April. Na, taapay? Inungungtan nakit di itayin. Linekturan nakit din akaslaawan amok. Ay, amumat nga men nga allergic iti asok ti sigarilyo. Apay nga men nga sigarilyo ka pa lang diti unag ti balay. Pamparelax ko lang, mat. Na, ay, pamparelax mo ti ag sigarilyo. Kan ti agpatpatnag nga aginom iti arak. Nanang, aguray ka man. Tapay. Day tati si daan. Impreto ato yaw. Ay katwen ikirog ko pa'y aday to'y kilaban. Napayaya. Nagmantikan? Na, Agasam ngay day tausaram amantika. na saan mo't unay nga adaw? Kan naapayaya. Maday? Likliklikak nga rod ti kolesterol. Kanday ta nakapapgad atuyo. Bawal day ta. Kahit. Anya ngay nga rod ti kayat mau. Natang, nanang.
natang. Friend, Hmm. tumakder kamot di tatugaw mo. Aginat-inat kamot Itay ka pa ang katugaw dita. Agtrab-trabaho ak nga raw. Agtrab-trabaho ka nga. Itay pa asip-siputan ka nga gun online game ka. Di mo matpigsaanan Mangag na ka ni boss. Break time mo. Inta ka tag-meriendan. Mag-break ka pa ilang. Anya day taggamaw. Saan ay ang merienda day ta soft drinks nga inaldaw abalbalunaw? Di nakman dilawad. Tasi ka. Mabinsa nga polo ka nga agkape. Una, libre gayam ti kape dito'y office. Sa anak ang makarwar. Tanay, lipasak pa'y dayto'y ay ayam ko. Uy, aganad ka. Makita na ka ni boss. Delikado ka. Igatangan nakman kit di iti energy drink. Ha? Ang mumatang tay paborito ka brand. Sige. Aywan gayam. Sa dino ti pangaldawan tangay ita. Padasan taman mo ti ka barbaro a fast food. Nangag ko iti patalastas anang lukatan. Ay, katuan amok latan no anya ti paborito. Burger kan fries. Ay, katuna. Kisayan ti napoy. Narigatan ti mahal blood. Ay, April, nakaluto ka ka din. Wen nanang, apay, simangpot ka din ni Manong Efren. Adan inton madamdamaday jay, kat sigurado amabisain. Ay, sige nga ron tay, dasar kunti ka nun na, nanang. Wan, amumatan, adi nakayat ti maladaw amangan, tadi nakayat ti agulsar. Inom to pa nga inom iti arak. Uray san pa'y anangan. Nay, ay, isudaytan. Sige, idasar mo ti kanan na. Wow! Nakadasarada agos ti makan na. Kastoy kumakanayon. Ay, danom ko ngay. Mabitlaang sir, tamapanak mangala. Diyak kayat tinalami es. Tadyak kayat tiag sakit. Ay katuan ano isuti ko nam. Nakapilpin. Sinigang ko naman. Mayat ti alsem na. Haramanakman. Madimot ti raman na. April! Anya na ito inlaok mo dito sinigang? Inalsamak, apay ayamanon. Saan a natural dya inyalsem mo anya? Anya kumatikayat mo, Manong. Jay pudno kumaa apagalsam ti inusar mo. Nagadu di ta apyas. Awan tipyas ita. Salamagi kumaa. Asino kumakay ti umuli ti salamagi. Jak kayat asidan daytoy. Tasaan a natural ti alsem na. Amum ka de amadi iti salon at ti panagaramat kadag iti preservatives. Kayat mun samat amataya kadagos. Manong, denggam day ti apagsasao. Ay di nakman suruan. Nalalaing ka ngem siya kaon. Basta, denggam Manong. Kastoy ti kunana. Salon at kat anadan, bisyo liklikan, no saan mo akayat asagrapen ti ado apaggastusan. Disiplinaan ti panangan, Manong. Ngem, kang runaan, aliklikam dagiti bisyo akanginginaan. Di nakmutla awagan ni kumpare ka Mario. Nalipatan nan samot dyan nagtungtungan may apanaginom may. Ay, diyak mat nga rod makontak. Ay, naglukaw. Ay, April, ay, nasaya at mata nasangputan ka dito balay. Agkita kami kini kumpare ka Mario inton madamdama. Agkita kayo kunam. Agsyat kami manan kakaisun a biyernes ita. Ay, katno natayan. Anya? Ninanang mat. Di nakman angawon iti kasta. Dakas day ta nga angaw. Ay, di ka ang angawan. Naatake. Intaray da ka no iti ospital. Hanggang natay iti dalan. Anya? Ay, gapon sa kano iti ka iinom na iti arak.
Kat no nagpigsapay ka nung agsigarilyo gayam. Ay, agaasam ngay. Ay, agsasaruno ka no gayam ti panagsigarilyo na. Kan, nagsasaruno gayam ti panagpuypuyat na. Ay, iso asika, ipren. Apay, nanang. Agbalbaliw kan. No di mo kaya't asumaruno kamatkan ni Mariaw. Kastala tibiyag nanang. Tsimpo siguro matan ni Pari Mariaw. Ngam siya, ay saan pa'y mat kumaan, nanang. Ay, iyad-adayo mapaw. Naladaw ka mo't itaya. Imbag tawan ni boss. Nagjogging ak ngamin. Adula amin. Mangan kan tumatlaang ija fast food manan inton madamdama. Makamanukan tumanan a kape. Saanin? Agbalbaliw ako na talaga. Takayat ko ti agbalin na salunat. Kunamlaang dayta. Kitaan taman numatong palmaw. Tungpalag dayta nga imbagak. Liklik akong dagiti bisyo. Ikarik dayta dito'y bagay. Gapo, takayat ko pa iti agbyag, iti napao. Ditan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Salon at ket anadan, bisyo liklikan. No saan mo akayat asagrapen ti ado a paggastusan. Tampok dito'y drama tayo. Kastala ti biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Radyo Totoo. Ken daytoy ng estasyon. Kastala ti biag. Agyaman kami itinkay parang tarabay. Kastala ti biag! Ket ita! Adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Ti panagtitinulong ken panagtitinunos, ipaay na tiragsak ti pamilya. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biag! An-an, naplancham ka din dya uniform ko? Wan, nakahanger ija cabinet mo. Ay, inakagsukatan. Naladaw akon. Anan, ayan yung sapatos ko. Kunam alabak, iti kalman. Nang ikabilam ngay nga ron. Ijay silid mo, ijay serok ti katrem. Sigurado, mali na pa man ang bag, ha? Anan, itimplan na ko ni ti kapeg. Tanay, wala daw ako ni opisina. Nakasagana ni Jay kusina. Ninayunam ti asukar na. Diyak kaya tinatam na akapay. An-an, ay umay ka man ditoy. Darasag. Anyamot nga tati ibagana. Ay, saan kan samot ang naglinis dito'y balay iti kalman? Naglinis ah. Kahit, apay nga road ang nagtapok mo't dito'y salas. Nay. Dito'y paladpad. Nakataptapok mo't. Naglinis ah. Ay, ulitan. Aglinis ka anaimbag. Amumat nga allergy ak iti tapok. Ay, awan mutlat aramidom dito'y balay. Iso nga aglinis ka. An! Ay, pinanawan nagsamot ang daydi ang babaita. Imunan samot din ang napan nagpaparlor. An! Kunak no imuna ka na nagpaparlor. Apay nga ita nakadaster ka pa ilaang mat. Sana kun nga umay. Taapay mat. Nagtungtung tamot ta ni di kalman ang mapantag pa makeover itangal daw. Nagadumat nga minti papaaramid da kanyak dito'y balay. Kita mo, sanak pa yan nakalinis. Aglinis ka pa'y? Katwan ah. Kung tandak mo dagiti ka balay ko no sa anak nga agtulnog iti bagbagada kanyak. Ay, asino nga yan ti kadwak nga agpa-makeover? Inton maminsan langan. Umunakan.
Ti kayat ko, agiddan ta a pumintas. Ta agiddan ta mat a makabirok iti jowa ta. No kayat mo, tulungan nak ngaglinis. Tainton malpas, mapantag pa makeover. O sige, no day ta ti kayat mo. Ibagam nga roden kanyak, no anya ti aramidag. Tapno, mabibiit a malpas. Bakit? Inawagam ka din ni Anan. Ay, anyat ibagak. Diyan lutuan na si Dan Ang mga nuawan karne na tayo lutuan na. Amumag, diyak makapangan nuawan karne amasida. Ay, kat, amo na latanaytan Awagam, tayo baga machapso iti kayat ko asidaan. Tapsoy! Kat no imbilin ko a pinakbet ti kayat ko alutuan na. Makaumamat tayo ta pinakbet. Pinakbet manan hindi kalman. Di ka lang maumumamat. Ay, basta pinakbet ti kayat ko. Si kalagit din ti kanayo na masugsurog. Ay, ag-drive ka kit ti anaimbag. Saan aday ta sidaan ti pampanunutan. Ay, makabanog ti ang trabaho. Oh, An-an, nakaluto ka din? Kit-kita mamadamak pailang nga gisagsaga na iti Ricardo. Darasam mabisin akon. Manang, nutulungan nak, mabiit laeng amalpas. Ay, nabanugak anya. Trabahong dayta. Uray agi muri ka lang itinatang. Ay, saan? Ay, awagak dya boyfriend ko. Basta, agluto kan darasam. Nagsadot matay tama ng kunaya. Di nakpay tulungan. Anan, ayan ni Manong Mau. Saan pa yan nagawid? Marabyan sa manay. Tsaka mo Ingkaman kitaan, ang mga nuada ije plaza. Padamak pa lang aglutluto. Ay, ingkakit din. Mabit lang, mait. Kitaan nyo nga rod adya lutluto kasi daan. Ay na, I love you. I miss you. Ni Manang hindi baw niyo ang mapanmangkita kini Manong. Itay pa'y makisarsarita iti cellphone na. Ay, sikan sana balay. Ang damot ni tatang mo dita. Ay, bantayan na talutluto Siyak manan tinakita maun. Kat, awan mo't araramida. Agsil-silpon ka lang mo't dita anak katugaw. Ay, research daytoy araramida. Pasat iti trabaho daytoy. Didak ibabaon. Syakla aminan. Agluto, aglinis. Awan pa'y tumulong kanyak man. Uray pa nang isagana iti makan. Syak amin. Anan, mga tayon, Nasaya tadakan. Tila nang birbirukakan ka. napaanak nakibasketball, saan nabisinanak. Nagtugaw ka na dago sa jakpay na kay Dasar? Isungarot apartakam ti agidasar. Ay, mangan tayo mo't gaya man. Apay ngay adi kay agayab. May saka man. Ay, nasaya tamangan tayaw na. Anya ngay day tasidaan. Chapsoy, adumat lati karne na. Ay, naluton jay pinakbay. Ay, nagalisto kayo no pinangan. Ang no pa nagtrabaho, awan pa'y tumulong kanyak. Nangagyo ti reklamo, to'y buridak nga anak yo. Naglaing kamutan nga agreklamo si Kaan-an. Ay, maditi kasta, an-an. Saan arong bang agreklamo ka akasta? Pinadakkel da ka nasayaat, an-an. Saan ang nasayaat ang nareklamo ka? Hello, friendship. Hello, An-an! Pasensya kan tasaan natuloy ti pagnata a makeover itangal daw. Kasanumot nga min, nagadumot gayam ti malinisan di tabalayo. Saan pa yan alpas? Ay na, gusto mo dun Saan ka na matulungan? Iso sumurot ka man wano saan. Talaga nga inak agpa-makeover inton bigat. Ay! Ala! Natnag ko jay baso! Hoy, anya kinapasama? Agin inawak nga min, kat natnag ko jay baso. Ung tandak manan. Ha? Si Kapay, ti para inaw? Siyak amin dito'y balay mi anya. As in, all in one?
Katwan, imbag kumamat no ikandak iti kwarta. Saan mat nga ron? Ay, kaasi kamot no kasta, girl. Didak pa'y kayat at tulungan. Kasla ak katulong dito'y bukod miya pagdangan. Good. Kasano ka makapag-makeover no kasta? Awan na. Kastuyak latan nga agnanayon. Ay, kasanom nga ro da masarakan di Prince Charming mo nga no kasta? Anya ngay nga ron ti Aramida. Gasto yaramidam. Umunay kamin. Agpakada ka kadagiti parents mo, amapan ka pa-makeover. Gets mo? Sige, padasok day tayong bagam. Iun mo man jay TV, bakay? Ay, ibaunak man ako na akon. Ay, nabambanogak. Pindutem laeng mat jay remote control. Awan ti remote control, dito'y abay ko. Biro kam Ha? Makabirbirok. Ay. Anan! Jay remote control nga iti TV. Ayan na. Adto ay tatang. Iun mo man kit di day ta TV. Tatang, nanang, Iun mon agpakada mapan kami agpa-makeover ka ni Pia intun bigat. Aha. Ay, taapay. Ay, gastos lang, dayta. Aglinis kakit di dito'y balay. Tanay, nagtapok manan. Adula amin day ta makeover aday ta. Saan ka na mapan? Nas ka na nakasaganan ti pangrabyan no sumangpat kamay. Tidak pa'y palubusan a rumwarmat. Bakay? Apay? Manun ay ati tawon ni Anan. 18 kon. Na. Bilangan na pa'y laang. Ay, Saan ka mabalin arumwar? No 18 mo. Dito'y kalaang balay. Delikado ti rumwar itapanawan. Apay a delikado. adda kumaw. Agal-ala iti balasang dagita akumaw. Apay, kayat mo ti makumaw. Apay, anak kami suot mat ni Anan. Ito pak na pa'y amin, amaigaman na. Ay, madi siguro tirik nana. Ay, saan mi nga bin apinalubusan na rumwar? Tapay, nanang. Papanan naman ang aya. Manan, itakla ang agpakada rumwan. Ay, saan nyo ka di apalubusan, nanang? May sakamat akong trabida. Ay, nagado, tilalabaam. Kan agplantsa ka pa'y iti uniform mi. Katda kayo ngay naglaba ka dagiti badbado yo. Ay, nanang, nangagmumet no kasano asumungbat ni Anan. Ay, Anan, maday ti kasta. Saan akon nga ubing? Sandak at ratun nga ubing. Balasang akon. Apay nga minta sandak kapalubusan na rumwar. Nagpakada ak matitinasayaan. Ay na, magnakakit din. Taas si dagdan iti parlor. Anya ngay gayam, dyan may kadwa abalakad mo. Inaramid ko matan dyan imuna ako nam ngagpakada ak. Iso da ito di maikatwa. No saan da ka apalubusan? Ang libas ka na. Adita, asidigtan iti parlor, girl. Agsagana kan apo mintas. Anan? Jay pag-basketball ko t-shirt nga nang indulinam. Anan? Nay, papangawan mo't sumungpat. Napanan nga tada di apapay. Anan! Ay na, ay, Jack makontak ti number ni Anan. Ay sos, napanan na ngayon. Sapay mabisihin na kaun. Asino nga ti maglaba iti uniform ko? T-shirt ko. Saan ako na makapag-basketball? Awan na jay. Ay, birukan tayo ni Anan. Ay, nanang, tanay, awan aglaba, agluto,
kas kada aglinis dito balay. Oy, nagpintas kan. Kasla ka artista. Bagay ko gayam na maribanti buok ko. Hello, miss. Mabalinti makiamamukan ka? Uy, isunsan ti Prince Charming mo. Ay, siyak ni Ann. Siyakmat nilito. Tulits for short. Nagpintas ka na? Mabaling nga may kapasyaran ni Jabalayo. Ay, how sweet. Siya kumamot. Day, agawidan ni Anan. Oh, isudaytan sumungad. Ay, saan ka nga unget lakay? Laglagi pa, balasangan ni Anan. Saan mo nga ungkan? Ur-urayan da? Ay, katuon aan-an. Saan ka nagpakada arumwar ka? Ay, anak, ay concern kami kan ka. Anya, saan ang nagpakada? Nagpakadakmat kada kayo itinasayaat. Ngam saan da ka pinalubusan? Ay, wan, anak ko. Maawatan mi dayta. Saan da ka kayat apumanaw? Gaputa awan may baon nyo dito'y balay. Syakla amin nun. Kasla syakla ang ti anak yo. Nakon ka. Agreklamaon. Punumat nga main. Mangrungi mariing itibigat. Isu amin nun. Ay, wan nga rod. Ay, maamiris ko ti pagbidbidutan tayo lakay. Ken, uray dagiti kakabsat to'y anak ta. Ay, madimot nga agpaisaw ti araramidan tayo. Bayam an-an. Tamanipod ita. Bingay-bingayan na dagiti trabaho dito'y balay. Saan da kon nga awagan iti an-an tabalasang akon. Anlatan. Nangagmaw lakay. Masapol nga awagan tayon itian. Tabalasang mat nga agpaison to'y anak ta. Ken, laglagi pun tayo ti pagsasaw ako nana. Ti panagtitinulong ken panagtitinunos. Ipaay na ti ragsak iti pamilya. Ayan di sapatos ko. Nakita manang. Ay, apay ngamin, aday tangiwat mo ti pagbirok mo. Ay, saan mo abirukan ganyak? Tamadamaak nga agplan-plantsa iti uniform ko. Ang mga nakita ni Anan. Nakaturog pa'y laeng. May pinasyar di agar-aram kan kwa na idirabi Inakringan, tabirukan na di sapatos ko. Sige taong tanda ka dananang kan tatang. Kas makita mo't. Jakon ibabaon. Siyak kano ti rumbang amang laba kan mang plancha iti uniform ko. Kasta ka de. Katwan Sur-surwam matan nga agtrabaho dito'y balay. Tainton makiasawan ni Anan. Awanen ti mabaon tayo asabali ditoy. Ay, pinagbalin tayo matpi man ababaunan. Ay, no makiasawan, ang mga nuyawid ton ti pakiasawaan na. Sa bagay mo't kat diya. Basta latipyag. Ay, katwan ingkabirukan jay sapatos mo. Dinaksingaan ditoy. Wan man na. Siya akong timang birok. Ang asino nga yan tiaglutaw. Ay, kat agsisinublat tayon Rombang nga amin tayo kat agtrabaho. Kasta gaya mo nita. Wan manang. Maawat ako. Pagkaya magtitinulong tayo sa nga pamilya. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaa daw iti pagsasao ako nana. Ti panagtitinulong ken panagtitinunos. Ipaay na tiragsak ti pamilya. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibyan. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti mat direksyon ni Teresa Kalay.
Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, sagot kada kayo, DMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Kus talatibiyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Kus talatibiyag! Kit ita! Adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Awan serbi tinangato nga adal mo, no di mo ammo arespetaren ti padam a tao. Tampok ditoy programa tayo. Kus talatibiyag! Ay, Dileng, naisurat mo ka di mo lang, dagiti imbagak agatangam. Kwa, ma'am. Anya akwa, agsao ka tani maladaw ako ni klasay. Nan, kita akman detalisam. Adtoy, ma'am. Ha? Kastoy ka nga agsurat, Dileng? Kunak man no kunam a high school graduate ka, idinag-apply ka kanya. Kunak laang dayjay, ma'am. Tapno awatan na kas katulong mo. Milk lang, di mo pa'y amaw ti spelling na. M-I-L-C? Iso nga rod nga ipakitakan ka, ma'am. Na, anya da ito'y insurat mo pa'y dito'y. Diyak maawatan. Ay, dayta, ma'am. Coffee dayta, ma'am. Coffee? K-O-F-I? Apay, ma'am. Rong ka de. Basta balikas, mabalina. Hay! Ang sakit ti ulokan kasi ka, Dileng. Babawi kun anangalakan ka. Intan to ni, paandar mo to'y lugan taning maladaw akong. Bigbigat nga gong unget ka. Kasano adyak agungat? Kaday tamot katulong, awan magayam ang muna. Dileng, ti ko na. Ah, kawan, awan ang muday ta babae. Ikatagsan. Pangit kataw kat naggagawd. O kita talo pa lang aldaw na amunan ti trabaho na. Saan na masapol nga ibaon mo? Ay, coffee lang kas kada milk. Di na pa'y amuti spelling na. Basta balikas. Abay, masapol ay ako rin spelling. Ay sus, para kanya, saan nga agbayag dito'y balay day Dileng? Ah, ne, apaya si Martin ha? Kita matraffic. Ay, maladaw akong tunay! Anya nga ti maramidan kat traffic nga raw. I-drive mo di taigay. Anya, bawal tilugan di taigit. Motor lang ti mabaling dita. Surutom timbaga. Saan lang ba nakita ni ti kasta? Ta sa anak nga estudyantay. Pasan si taan natatipules. Ay na, siyak ti makisarita. Ingli-ingli sumanon ida kasta ka day. Ha, nalipatam sa amatan, ana nga to ti saad ka, kas maestra. Naarapin mo ka din di assignment tayo? Saan na rod? Kasano? Brown out. Idirabi Agungat manan ni Ma'am Teruran. Nga rod. Day taniwat mo. Mangag na ka. Isunday ta sumungan. Sigurado asuot naman ang di paborito na nalabaga ka heels na. Sigurado Oh, iso ka talagan. Good morning, ma'am. What is God in the morning? Ha? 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 Anya, ma'am? Let's start our class. Go inside the room. Yes, ma'am. Pagod mo morning kan tumat ngamin. Anya nga ita. Napabainan ka kat nga rudan na di na oras. Uy nga rod awan serbi na mo dayta ang maestra ana nga to ti saad na. Makasisirap jay bag na nagsilangan niya. Nagraman lipstick na. Nakalablabaga kan makasisirap abag kan nakalablabaga nga scarf. Uray mo permit ipudod na kan naka-scarf latta. Nakapuspus-kul pa iti lipstick na. Saan nabagayan niya? Class, listen! Listen! What are you laughing for? Ha? Ma'am, naman saan iti lipstick dagitang ngipon mo? Stop laughing! This is
Umay kan makilugan kada kami, no awan pa'y mang sundukan ka. Ay, marurudak iti day a driver ko. Ne, apay jay driver mo, ma'am. Nayaw awan sa manin Ay, asino aya ti driver mo? Kunak man no nila kay mo ti mangitultulod kan ka. Ay sana, abogado nila kay ko saan a driver. Ay, Ay, di mo mat ngamin iam-am mo kada kami nila kay mo. Busy ngamin, taado ti kliyente na. Ah, Sige, umuna kalatan nga gawid, ma'am. Urayat, jay mang sundukan niya. Anya ti inararamid mo, ta nagbayag nak asinundo. Winasingak pa na tilugan Tay bagam tumanan, nakababain ka dagiti katrabahuam noon, narugit to'y lugan. Pinaguray nak itinabayag. Uy, amaw ka sa narumbang aguray ti doktor akas ka. Nakaluton ni Dileng. Madamang agluto iti mayak. At nakagrocery nga raw. Naawatan na mo lang, dagit insura na agatangan na. Saan mo kaning naunguntan ni Diling na narikat tagbiro kiti katulong? Ado dita. Pudno nga daw, ngam sanda amanusan ti ugalay. Pumanaw na matla adagos. Malagip mo, di nagtalawa katulaw. Ay, awan malagip ko. No saan mo abaliwan ti ugalay? Pumanaw tumot ni Diling. Ay, adang dagito'y amo ko. Kaya't data ti inluto pa si daan nang runa ni madam. Idasar ko latan Makamu ditan noong tanak man Daytan ni madam. Oray diti unag ti balay. Naka-high heel. Dileng? Beleng. Ay, yes ma'am. Agidas dasara kun iti kanan nyo kanisar. Anya dayta inlutom. Ay, kat na imas ma'am. Anya nga ro dayta. Saan mo't anaimas tikita na? Adobo dayta, ma'am. Kasta ti pa naglutom iti adobo. Medyo naksat labasit. Naksat! Nagluto ka iti naksat. Uray lag shower mo't ni madam. Hay! Pumanaw kan! Anya, madam? Papanawan da kon? Gapulang iti medyo naksat alinutok nga adobo? Diyak kayat nga talinaod ka pa'y dito'y balay. Iso nga gawid kan. Anya mo't ni madam kon? Nagsip mo dun, papanawan nakpay. Ipabigat mo mo dun, ama. Get out! Get out! Naksat labasin niya yung lutok nga adobo. Get out! Kunamot kanya ako ni ma'am. Sir, Saan ka pumanaw, Diling? inton bigat mo to na, sir. Saan nga itatani? Awan mo't pagluganak nga agawin ni Baryumi. Kasaritak ni madam mo. Saan ka na pumanaw? Ha? Talaga, sir? Narigat tagbirok itay ti katulong. Permi, sir. Nang runa no kasta ti among. Umaninglis. Umanungot. Agbog ka pa inusomro. Ngala, pasensya amon. Inka na ginana. Saan ak narod pumanawan, sir? Uy, saan nun? Agyaman ak, sir. Thank you, talaga. Sana dalawa ang puso ko. Hindi na sana. Kunakmatkan ka! Pumanaw ka! Ay, sasabo! Ay, umay kan diling. Hindi kagbat-bati. Umay kan. Amay nagdakabay lang dito! Kunamot ni Sarasana ka pumanaw, ma'am. Ay, ma'am, nakatimpla akong iti kape. Tunay! Tunay! Bigat mo ta pumanukaw ka. Apay alinapdam ni Diling a pumanaw, Linapdak nga raw. Kano pinapanaw ko ni Dirabey? Day takot ibagbagakin ka, Diling. Di adal kang agpaisaw. Ngam awan mo't asim iti pada mataaw. Di mo ibagbaga ti kasta kanyak tunay. Tadayo anangat nga to tinagdang ko ngam iti sikat. Laglagi pa nga elementary graduate ka lang. Dahil ti Mart, ti palagip ko kun ka. Awan serbi tinangato nga adal mo. No di mo amo arispitaran ti pada mataaw. Sir, tinasayaat. Agkapi kayon ka ni madam. Tani, mapan kayo man na nagtrabaho. Siyak lang ti mapanagtrabaho. Taday ti ataw. Isulaang ti driver kaw. Kat isumot ni misteryo, ma'am.
Ang bukod nga iti balang awan adal kaw. Apay nga raw da kinayat nak. Si kanto pa itinang kamkamat kanyak. Ay, makapakatawa mo ti love story yo. Puno ka di dayta, madam? Quiet! Ay, maestra talaga, naungat. Ay, sige, agkapi kayo nga rodon, ma'am. Kastala tibiyagan niya dileng. Kinunampay, sir. Hoy, si Katone! Kidda-kidday ang sama ni Dileng! Tilaman manlaw bumot. Kinidayak ayamot. Nagkirumak labasit. Ibagamaw na kinidayak. Sika talaga, sir. Joffer, i-drop kung saan dahil ang subject ko. Apay nga i-drop mo ngay. Saan mo't anarigat iti panagkunak? Pudno sana narigat. Nakaungungot ni ma'am. Ano sa mon? Manulang matabulan at itcher tayo. Saan mo't nga ron ang maaw-awat at di pa nagisuro na. Nakaununag ti English na. Saan ko ang maawatan di pa nag-explain na. Ano Sam? Kasta nga ron ti style na. Dayta ka tirigat na. Nalaing unay ti tao. Kinunampay. Ay, isuday tan sumuhan. Ay. Good morning ka. Good morning, madam. Ay, good morning, madam. Ay, nakita mo Jerry reaction na. Ay, inisnab na ta. Imbis ko mga umisaw. Ay, kaslasaan nga edukada iti kalad na. Wing nga rod edukada. Ngam, bagsak mo't iti JMRC na. GMRC. Anya nga minan timining na daytan? Good manners and right conduct ko na. Nalipata mo. Ha? Ay, won gaya man niya. Inadal tayo, iti elementarya tayo. Hi! Good afternoon, Ma'am Dolor. I hate the system in this school. Ha? Oh, taapay, ma'am. Anya ti di mo kayat? Amom, no anya ti parikot dito'y nga eskwelaan. Adda ka di? Agtugaw ka man, Ma'am Dolor. Tagsarita taman anaimbag dito yung faculty room. Ti problema dito'y nga eskwelaan. Tinakaro a kinakurang ti professionalism. Imbaglakit din tadakas kanyak anangato ti level ti inadal na. Kasta ka di, ma'am? When gayam, adda memo ni principal. Anya da ita? Required iti amin ang mangisubmitar tayo iti lesson plan na. Itangal daw. Ako I don't need reminders. Ngamin, nangato ti saad ko. Sa bagay mo't kit di, Ay, una yan. Awan mo't jay driver kon. Pudutin ak manen no kastoy. Apay apudutin ka, ma'am. Kat napigsamat ti angin. Kasla signal number 10 ti angin. Sikan sa ngamin tinangitugot, ma'am. Panawan ka man langan. Hello. Sa dino tayan mo, tunay. Unang kasukunin nak ig-eskwilaan. Kwa bakit? Anya tinapasamak. Ayan mo. Sumumbat ka! Andak dito yung balay na diling. Anya nga itang aramidom din Nagtaray kami na. Anya! Diyak kaya't ti ugali makasta. Imbag pa ni diling taman nakaawat kung saan anaungod. Ay na! Tunay! Mahay blodakan ka! Saan na kami abirukan? Sino dayta? Ni madam. Nan, siyak man ti makisarita kan kwa na. Oh. Hello, madam? Agalwat kayo kanya! Dayta puso, madam. Sapay agmay may saka itan. Dagiti awanan ba Talaga pinanawan da kong. Kati asawa, talaga si Murutan kinidiling. Angam, ay, maamiris ko itan. Agpaiso dya imbaga nila kay ikaw.
Awan serbiti na nga tong adal mo. No di mo ammo arespetaran ti padam a tao. Kunana. Sa bagay, puno. Ngamin, tinagtagibasit ko ti asawa. Isu siguro ang nauman iti ugali kat pimanawan. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaa daw iti pagsasao ako nana. Awan serbi tinangato nga adal mo, no di mo ammo arespetaren ti padam a tao. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Kas talatibiyag! Ket ita! Adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Awan malpas mo at trabaho, nuday talatan cellphone mo ti igem mo. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Lakay, mapana kun maki-PTA meeting si kanti makam mo dito balay. Wen, inkalata ka rin. Jay tari maanam akulungan ti manok. Amok, anya lakid din. Ay, di mo liplipatan adagasin na kanimanong ko Tadya mapanyo panagarado ija bangkag. Apay kumangay ang malipatak. Sakbay pumanaw ka dito balay, ilak mo amin ari daw, kan dagiti tawa. Tanay, adda ka naman ang dagiti akyat bahay gang. Inka ka rin. Kaslak mo't lang uminga na palpalagipam. Amok dagitan nga aramida. Kay, tumakder ka nga ruditan na. Wen, madamdama ka di. Ay, nay, ibatam day ta cellphone mo. Katrugyam kit din ti agtrabaho. Tanay, nagadaw dagiti ipapaaramid ko kan ka. Nagkulit ka na ya. Wen ko naklangarudan. Kasladyak mo't amo ti aramida. Uy, sigamot kayam dayta, friend. What? Imbag ka pa'y, Wilma. Sipod na kiasawa ka. Napintas kalata. Kaslawan parikot mo. Nakaisam kalata. Kasta lati biyak friend. Umisam ka lata, tapno napintas ka. Sigamot ngamin, misoot ka. Kasano? Nilakay ko ngamin. Ay, awan pa'y pakaay-aywakan kwa na. Anya? Imbag ka pa'y pakaslawan parikot mo kan nilakay mo. Ay na, friend. Andalata saan mi apag kinaawatan. Ngam, maornos mi latamat Ngamin, amunak nga aywanan kun ay aywan. Nagagat ka din nilakay mo? Ay, wala nagagot talaga, friend. Ipanakol ko ti asawa. Isumot lagayam blooming kalata. Ay, imbag ka pa'y. Kasta lati biyag ko nakmanan, friend. Ti agasawa, naragsakda no agkin kinawatan, kan agtinulong da para iti pamilyada. Anya? Kasta nila kay mo? Wen nga rod. Nasken nga ipalagip ko dagiti nasken nga aramiden na. Ay, managlilipatan aya. Ubing pa'y mati panagkunak. Wen ang masapol nga ipalagip ti aramiden na. Ay, wan gayam. Nakitak tay kasarsaritam itay. Napintas Ni Wilma dayjay. Saan nga nga agparparikot kan nilakay na? Isong awan parikot na. Kan nagagat nilakay na. Nagdungupay. Ay, wow. Nagmayatan no kasta. Apalak nga rod.
Nukas jay kumamat nila kay ko, di naragsakak kuma. Bayaw! Bayaw! Adda ka ka didi tabalayo! Bayaw! Ay, sumra ka bayaw. Nakatugaw ka matlatan dita, bayaw. Agin inanaak bayaw. Nabannog ka? Wait. Ay, nabambanlo ka. Itay pa'y nga ayaban ka dita, Ruar. Ay, aya. Saan kamot ngamin asumong ba? Kunakid din nuin muna kan ija bangkag. Apay ko mga umunaak at saritaan tamat nga agidan ta. Inta nga ruden Ay, agora ka bayaw. Ta, i-charge ko man pa na ito yung cellphone ko. i-charge mo pa ilaang. Uy, mabit lang na ito, uy. Ay naaldawan, bayaw. Kan may sa, apay pa lang nga itugot mo ti cellphone mo. Kat agarado lang mo ti aramidan ta ijay. Kat kasanaw, no, umawag niya ating mo. Amumot na jay. No, jak masumbatan ti awag na. Nagadaw asa una. Marurudak manan no kastoy lang. Nay, tapi marurod ka man ay. Kita am dagiti mulak anatang ijerwar. Ha? Ipaunak pa lang mo tamang kita. Sika na. Kita am kuna. Huwag kita agaw. Anya kalaki din na ya. Anya ti makit kitam. Nay. Nagsubli mo dagiti manok ti karuba. Na. Karkaray kayan dan dagiti mulam anatay. Palsiitam man dagit amanok. Ay, sana. Tila sasawam mo. Imbaga ka ni Silvia nga ikulong na dagita manok na. Ang adada manan ay maruruda ko na talaga. Mauma akong ngagmulmula. Bayaw, nagbuntog ka matin amag na. Kaanon to pa'y ngay ang makadanon ta ija bangkag. Makadanon tantulat ta, bayaw. Saan ka madanagan? Uray mat ngamin magmagnata. Agselselpon kalatta. Ang talang titiksak bayaw. Asido aya. Eh, bakit ko Adapay sa bali aya. Anya aya ti pagsarsaritaan nyo. Tamasapol pa'y ngay text mo. Replayak lang mo, jay. I love you na. Agarado tapay bayaw. Kat ni, aldawon. Iso apartakam ti magna. Wan bayaw. Sige, taisin ko lang na ito yung mensahe ka ni bakat ka. Kasano nga taday ito yan? Saan mo't nga agrip-reply nila kay ko? Apay nga min ayamare. Ay, damdamagak. No nalpas na dyan kulungan ti manok nga ipapaaramid ko. Ay, adu ti manok yo aya? Medyo. Agrik-reklamo nga min dyan kaaruba mi. Tama pandagiti manok mi dyan arubayan da. Amang karay kay kano kadagiti mula da anatang. Asino akaaruba yo ti agreklamo? Ni Norma, Maray. Ay, ni Norma. Talaga analay nga agreklamo day jay. Iso nga rod binilin ko nila kay ko nga agaramid iti kulungan dagiti manok. Sakbay amapan agarado ije bangkag. Hangam, saan mat nga agrip-reply? Busy nga taunay. Awaga ma. I-cancel na mo nga rod. Ay na, saan ka amadanagan? Aramidan na amin dagita nga imbilin mo kenkwana. Ala, intakit din. Taituloy tayo pa, dyan PTA meeting tayo. Bayaw, hintan na. Taituloy ta ti agarado. Ay, uwan bayaw. Mabit lang, tagin inanaak pa. Agin inanaka, uno. Agselselpon ka man ay. Agin inana, sabay cellphone Mas adu mo ti panag-cellphone mo, ngam ti panagtrabaho. Nakainanangatan ginwang, bayaw. Itay pa'y anak ka na bayaw. Ala, umuna kan, tas sumarunuak. Lepasit lang na ito yung mensahit na isin ko kani misis ka. Sige nga rod bayaw, urayin ka. Bakay, diyak mo tin mabirukan di palsiit ko nito. Darasam makapanawan dagiti manok. Diyak nga rod mabirukan. Ay, awanan ti bulong dagiti mulak apitsay. Ay kit pabayadam akin ni Silvia. Ay no di pa'y la makaaramid nila kayo na iti kulungan dagiti manok da.
Manita na. Ay, agungit ka talagan. Una, sa bali nga min ti uganit no makaungata. Bayaw, agreklamon day tanwang apag-araradom. Apay bayaw. Kat no agselselpon kan tumot ngamin di tateng nga ti pag-araradwam. Apay, mabayag pa iti parag ni merienda ya. Ay, karugrugin payla ang anagarato. Merienda adagos ti damdamagam. Napanugak. Ay, kasanungay daytan. Awan pa'y nalpasta na arado. Paginanak man pay bayaw. At si kamot anwang, rumaniklamo ka. Tunkuan, pinartikan na eh. Nagbayag lakit binaya day jay a PTE meeting mare. Makapasikur. Imbag tanalpas mo ilaan. Nakadanon tan dito'y balayaw. Uwan, mare. Ha? Abay ngay, nakalukat mo tiri daw ti balay, may? Ay, kita mga ano anda dita nila kay mo Ay, madanaga na ka. Dakas ti agparparik na kanya. Ay, sos. Ay, inakitaan. Ay, nay, inayadam ti bumaba. Mga numay padugmam ka. Ay, na! Awanan! Awanan! Awan ba't ngagpaisong ti karga na to'y balayaw? Ti TV may ajak pa'y nalpas anahulugan. Awanan! Ay, hulhulugam day jay? Katwan, mare! Ay na! Uray ti oven may. Inalada pa ay. Sinerek da to'y balayaw nga imalaldawan. Kasanumang ngamin. Nakalukat tari daw may. Saan ayan ay tulbak nila kay mo? Ay, jak manamaw. No apay anasarak da day ti balay may. Ay na. Ay, Silvia! Na. Huwag ka man di na balayaw! ni Norma. Apay nga ta. Ay, ingka kasarita. Sige. Apay aya, Marinorma. Apay ko ng pailaang. Inibusan dagiti tarakan mo amanok ti bulong dagiti mulak anatang. Ha? Nagsaritaan tama nga main nga ikulong mo dagiti manok mo. Ay, kwa. Ay ipabarangay kan talaga. Ireklamo kan. Anya? Anyangay nga raw. Pag-awid tan uray awan pa'y nalpasta na trabaho. Nagpudot mo't ngamin ti panawon. Agungot niya din ko. Tas antamot anaarado da ito'y pagmulaan itinatang. Saan nga gungot day jay? Makamukang agpalawag Basta siya, nalpas ko di pasat ko. Good point. Sika, di mo pa'y nakagudwa di pasat mo. Ituloy kong tumanan na ton bigat. Cellphone kan tumot ngamin na cellphone bayaw. Laglagi pam da ito'y apagsasao bayaw. Awan malpas at trabaho. No igamulat ta, dahita cellphone mo. Bakit? Ada akon. Ni, apa yan? Nakabanikas ka bakit? Damagampay lang, salbag ka! Ni, apa yan pinakulan na kutan? Anya tinar-aramid mo itinagmalam? Ay, ado Nagaramid ka kadi iti kulungan ti manok? Aywan kaya. Tapno ammom, imay manan dito'y balay ni Norma. Nalaing ba't nagreklamo na dyan? Inibus ka no dagiti manok ta, jay mula na. Saan na po na ita? Ay no, tapno ammom. Ipabarangay na kon ni Mari Norma. Ani ko, pakul ka ba't pakul ka niya akon? Nay, apay, ayan di TV. Kat no tinakaw da. Kasan o tinakaw da? Gapo, ta saan mo nga inlak tiri daw? Saan nagpaisureta? Anya tinar-aramid mo, Kwa? Jay siguro nagsilsilpon ti inar-aramid mo, anya? Saan ba ka? Sige, itad mo kanyak deta silpon mo. Ha? Ni bakit may Itad mo kunak. Maysa! kakaiso na aliw-liwak na ito Dua! Kukamon no kayat mo.
Di mo pa'y amumot ti mga asit ti asawam. Natakawan kayo matgayam, ading ko. Win nga rod, Manong. Jack man amo kanila kay ko. Binilin ko mat anaimbag. Ay, kasano, idiimbagak amapan kami ije bangkag. Kunana nga George Pie. Isu a pinanawak Jack impagarop a pinanawan na day tabalayo a nakalukat. Win nga rod, Manong. Iso asaanan ang makapag-cellphone. Inala kon jay cellphone na. Nasaya at mat. Tani, saan ang makatrabaho no adda cellphone na? Anya di kayat mo asawan, Manong? Ay na, saan ang nakaarado idi kalman? Cellphone a cellphone. No asino tikatetex na. Anya? Ay, matakwatak itan. Basa at ti inbox consent items na. Ay, matiliwanan iti kalukwan ni Bayaw. Kaasimat. Ay, kastala tibiyag ako nada. No agaramit kay iti kalukwan, maamuan tulat ta. Bakal, kaano nga sublim di cellphone ko nga? Apay ko nga isublik pay lakan ka? Salbag ka? At dapay gayam ka ti-text mo? Ada ayamot. Aglibak ka pay lang? Asino day ti Arosa? Anya? Asino ni Irene aka good night mo? Ni, ada ayamot. Kan asino ni Janice aka good morning mo? Binasam aminan. Asino ni May Adamdamagam? No kumain ka na ba, babe? Isu amanipod ita. Awan ng tag cellphone. Agungitan. Awan lang nga rod malmalpas mon at trabaho. Agbabay ka pay. Ala, agtrabaho ka. Ta siyak ti mang reply ka dagitoy akachat mo. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Awan malpas mo at trabaho, no day talatan cellphone mo ti igem mo. Tampok dito'y programa tayo. Kus talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Kus talatibiyag. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.